Proficiscendi. Rus hinc abeo, rus hinc concedo, discedo, abscedo, decedo. Galliam repeto, inde Britanniam aditurus. In Italiam iter instituit. Tum Neapolim cogitabam. Apparas iter. Adornas profectionem. Componis sarcinas. Ingressus est viam. Quo paras proficisci? Quo paras profectionem? Quo tendis? Quo te moeripedes? Quo tenetis iter? Quona iter est? Rus me confero. Ad domum me recipio. Domum revertor. Certum est in patriam revolare. Certum est veteres amicos revisere. Redde te patriae. Fac recurras in patriam. Restitue te tuis. Fac te quam primum reducem videamus. Ad rem inutile est subinde movere castra. Haud temere ditescunt, qui crebro vertunt solum.